ХӀинца хӀокху да ловш берш Тевзанери, Шилари ши команда ю. Ай, машалла. Пас ло! ДӀаяккха бирзо юкъара. О, замыкание велетие! Отворот, оба. Ю, я, чувак, да, отворот. Судья, йо! До Расул вон хьавош цуьга. Отворот, хӀокхунна хьавош, оба! Зуьраш хьаюса, до хьавош ву. Ма ловзе, ма ловзе, сил ма ло. Парот вайна. Йо, йо. Хьада, куьзганаш хьало. ХӀа, иштта, хӀа, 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 йо, йо. Ай, хӀокху счёт муха? Ничья ю. 1-1. 1-1. А. ХӀокху лаха цхьа а ма вац чу. До конца тӀера ма валла. Шамган! О, Раман, о, Шадоба! Стоп, команда, болеть я шо! Муслим, хӀорш муьлш бу ловш берш? ХӀара Шумидино ю, село Октябрь. А, мега, а, 0-0 юй? Давай. ХӀокху агӀор ловш ерг КӀай ДугӀар Видино ю, важа Видин районе уллехь йолу Октябрьский юьртара ю. ДӀабуьйлуш бу. Давай, давай. حول اخر، حوايت، حوايت. يود، يود. Ничья хилла церан. Кхузахь 0-0 ю. Ведено, Октябрьский. ТӀаккха Шали, Терзин. 0-0. Хорош, Анвар, хорош. Давай! Удар! Хорош, один! Хорош, да. Угловой. Бяхан къовса. Хорош, Бяхан, дика ю, хӀума да. Бряш. Хорош, дика ю. Корпус, хорош. Мансур, тӀехьа чу, чу хьел, Мансур! Хорош, хорош. Удар! Ха! Дика дуй? Так, ха ма яло, хӀун деш бу? Ой. Тихо, Аюб, тихо. Всё, паргӀат, Аюб, ойда, Аюб. Тихо. 15 минут ю, Руслан. Ха дӀа ма яьлла тӀе. Ахмад! 16 сов юкъ ду. 17 идёт. Муслим! Похсай шу да, уже 17 минут ю уже. ДӀадуьллуш ша фиксировать дина цара. Муслим! Хан хьажала, Муслим! Хорош, айла, вайла, вайла, вайла. 16 минута. Хьо хьадуьйлаш.